ate yu akomenya sigika ayo guchani warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo iyo irangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Baria kurenda mono nabo bago kugamba mono ekaro chinga kichikire batagete kugutiga Montone bwensi kugutiga chinga kichinde chonsi asege kogara kende yonsi banyanga uyimwarenge amonera kurwa rinde lyonsi kurwa kare kogara igaganyite chinga ki gose niga enkurigia gento akugutigera uko no batebye nga cyabere chinsainye kero to kumanyia kartari kugutiga chinga kibine chiga gwe katokumanye muna ateke kora chinsemo ao ime na isko yagusi sebe manyelio akorko Wilson makorin chinguru komkate enok Nanigo tocha kakorwa ase ensemo ya gekomu litkulia lera karo musacho yomo ise abana babere batebekana eita ase emambia ya lero Mosakito Daniel Ntiri niga ngase nseme yo nagotorega roboti riga Ebikole by'abantu gutuka bakwite hasi cinjira kibotutukano nabande gweita nigo byerekanije komentekana mono hasa matuka bwangoiga hasa rogongo rwagusi na sigekole kya bwangoiga nigo kene kiwase nsemo ya Kyamabundu ime ye ward ya Kisii Central ase bunge ya Nyeribari chache county ya Kisii hasa bomenya baiga mapema lero bariganirwa negekole kyugwichania aso mubere bumosoyiga Jacob Nyakundio Nyambu otoka gosungunaine hase nyumba yaye ase room yokorara hase yakagurubuna nigo esungia gutumekege changa korengana na kirori mapema lero nigo bamanyiguro yugukwa kumosoyiga chinga kiaturwa chigukamana yatoka tari gwitaba ni chinga kicho chombe kwenye chia kirikwana nje narenge mwane saa 12 kanyatinda aboka yanyoro yo minto yunia orengi na moko mwana yo bweita konga keresimi chako bubwengentira namubuli ninga ya ngagatoka mwaye karamambi bwake mubino bwengombe gakwana mamu mwabo kare guye kwana tebyo moncho koroganda ngarore nkiyo yakwa ngengombe kwanera nataraboka kame Kero mojo koro yacha nyaro mwana yega bwitire gesungeti bateba nyagusira obeire kamenyete weka kuru murugo ya mutama akamutigera abana na kurwa chinga kicho obeire kagutara bweka engana yarolekanete komo ebirengereryo ni chinga kicho esegeto yarwegwa gocha sabasa bake abagochaka obogema bwenyumo subatiyo yega nabaimo gitakarwa akagenda nandi nachitakairana ekeraira narende
ngina biara na bamubikite biya akagenderera komenya nande kereka gatibono nturochi gose ntuchiti kogamba kina muchio yonga omwana ochako bonako sere to morugi oyo yono gari koimoka ogenda igo twanyora teiyo babo mwabo icho ntebia nagoso omwana oli moka chako bonande gachiete bono gachiete buna achiete rende tana koirana lakini abana barabukonyora mbagenderete gosoma bono gosemi ndarwe sabo subati abake bakunywa mubono musubati gokwanyomire gwachira asenga koiboira abana nandi tibweneti ogenda utiga abana bogima kere borabo bokongu nayo ninu moraborosi no mogako iyo rindegero bogima bogwenere kobuga kogenda gutiga abana bagucandika bakamuna yaikeirega mwana oyo achire gweita onya ndio musubati oyo yarenge nyomba anga mwana oyo tachieti gweita anga naruchekera achagite gweita nera kure rindegera akonyu tabase gweita bano yaretire ebichembe ekogera omwana obano buna asire nande mbali bange igo bari babere egento ndakwana engeria ng'a chingaki chiaikire chinkong'u ase eng'encho ya oboremeru obonge tigana into tobabaremereria onye tonyoreti rero mambi nabo nyasaye nabwata omoroberio abo gocha konyora egento manyete enkeri ng'a ore na gesero kia ethana gokoreki tana koburuboraro abana aba bamaremu batigeire batwaro gosemeri na mambi yabo niraroro Nyagosira Jacob iyo manyekanete mono buna poi nigo gwikukwa kwae arenge gukora emirimo y'obubundi bw'echipipe na mona sensemo ya mwembe asomoberoe ogenderete gukindira enkendu chinga kyobotu kibwa cha kigwe nkurubuthirigeta seni kya gatembe kuriga se bonge ya Nyaribari chache ase kaunti ya Kisii litrene nguruku Daniel Untiri Chiama tibere korwa sensemo ya Nyamecheo imeye wodi ya ibino nigo besokire na kuburia abari no moyumya kubakonya emebere yaba mwabo abo babwateraniwe ase ajari ose korobe ya wasensemo ya suneka bakorera postmortem singencho bale no konyora gwanze ke ranya twanyorire nkerikia mubasukano yo bagwe nyumba yago yaita abana baitobere oyomo chofe ya kundi ya mwega noyonde Nemrod Ondieki ono bokongu twaeteire twachire bosongo twariki uchi statement twarigirie obokonyi abana abo bakora postmortem tukaribotebwa 25 16 ono na abana abaiga mbabwati nonyankendi yonse ntu abanyene terigento twebangete the county government nemanyete ng'abana abo mbakweta ase accident ono toganeti batokonye oye yanyare kano mwesimiwa chanda esoima atokonye natokorere emebere ya postmortem ibae kobunderari erinde tonyerete tuyenie gose chinkoro chiito nchiororore goikera igo kiongo saba atokonye muna abanto ba Nyamecheo emebere yaito eribosongo ekore postmortem naende eribosongo Ogenda kwigosora ko Nyamecheo mwana osireta akoro kunembo zatemu Ondieki yoruro ororo mwana osireta enchofe nyamwera nabo turama gochiera moigo watarire ono obokonyo tokonya gosabirira nakende moza abana bare korigia bakwete bakorigi ambese chibachiete korigi mbairie ono bokonyo bwa so mheshimiwa Chanda unajua vizuri Nyamecheo walikupea kura vizuri. Sasa hapa ndio tunahitaji usaidizi wako kwa kina ili tupate hao watoto na haki zao zipatikane. Mheshimiwa, tunakuomba sana na tunakuheshimu, tutendee hayo mema, hatutakusahau tena. Narigo teba ngaigero obokong'u obonene sana ekogera omwana oyo nigaro oyo mosubati oyo ominto tabwati kende omwana oyo one niga arenge kwerigeria iga atigire omosubati ore boso otamanyeti kende gionsi onga muna rigeria enyoni inche nare goteba ng'a gaki abaisimiwa mono muno oyo ominto Chanda ninkomanyete okware gwanje otokonye noigwete abana bande bari basirete na borobu bakonyiru na abanto babo bairiru intwe abaito
lakini oba gosarekera gwege kogera ntori na kende igotore no moichano manene ancha motokonye unenchera ya moyo gusiria o busaria no bunereria ase omochie okabirigo yoritweria rera bamenyi nabonchereria baikaransa asingencho yogotaka una bamanye abantu barasensemeyo naboigo omo CS wigeta senigia kyambere kunganyiwa anigo bateba chigosori chia korondo abantu riba nyumba chyo kombo ibatamanyeti abantu bamenyeta se nyumba chiabo naboigo nemirimo baokora nenchera yamo yogukinia obokebago no bosaria ase ensemeyo musaketo fadgad gisimba nigo argenero botioriga nche asamba vieta nsamwa malimo kombo ndo mchia malimo grupo market tuwa tu mkutano o sub county ya north na sub county ya south tuwatwali mkutano mbuya wa gambi ya sobo wale buna tuwa tobo kongwa bayi batu chandete tubirugo na sandi tuwakwanire buna tuwa tobo kong abayi bawo to family akere ngaki enda abayi abo abana bayitu bamenyete umuchio kebiriga abandi tuwakwanire buna abayi abo bawo tabakorera asiabo tuko bawo gatiye mu mbali baguti aseme tikati paka butuko saa 8 saa 7 kakaroti asatia mwere ile mwalifu yo igakuminyoka utikuligia oyo bwate bese utikudine yusi cy'umwananchi n'abantu bakibiwo bamenyera tachiro umuntu utikoboka mambira le yusi kyaye kire ko sabita kwa tikende babo kene bo mangana balaria tuano hala naenda mangana makongo asitubwate ni twe tugotigeta abantu bagachite byose bikibirigo bagotabane chiwine and speed bakoni aguko tabwatirezi sinone yemo abanyapa bamenyeta kibirigo banatete chirezi mbali ko ni maruchi pati yabo ino byose kibino abantu bayitu bamenyeta no ibago bimenyete no bikonye ibintu byabo umuntu agocha bwagate byose kiri tukebimo bolo twate balero ira abo bisaba itubarwa north na south obate babutakira rero litukoria rero butakole bakorera siyo bamanya abantu babwate chirenses n'abatabwate baro abayibi twate bonde kwese oyo manyete muntu ndo manyete ngano mwibyo orolekana segeti atebe mara moja abachibu bayitu bara marieta ende bamanye mbantu kiabo ebinde badile witu n'abantu abo twate basakiriti yeito kibiriga omosi esi oliyo maneno kibiri oliyo omenyete kiambere ngabo to onywa maruchipa n'abayibi bali bamenyete kibiriga igore rero twate bya banene banyamira twabate by'umuntu oliyo le kiambere omosi esi oliyo omenyete kiambere arusu kiambere airu abantu gwetani chiri busato kurwase ewoda ya Bugusero na ase constituency ya Kitutu Cheche South ase county ya Kisii na boigo korwa ase county ya Mabei niko bebwa trinity ase okoligia amagena yeligoli osamago amagena ya mabera ayia toka bwangoiga asensebo yeroga abubuno musakito dipon asanya aika serit kulia lero ekromo sangerkano monene okorekana asensemiyo Okwerika ngati y'ebintu abange bagenderete gosemeria eri konyolengere yabo yakera lituko ime ye location ya Bugusero North egotoka ime ye bunge ya Kitutu Cheche South abantu gwetania chiri bwisato nigo bono bagenderete kwerigeria ng'eria yabo asoko ya amagena yeligori gose egol. Naitwa Amos Calvin Oloch. I'm the founder of this Kisero Kaizen mine. Kampuni yenye tulianzisha hapa, nilianza na excavator baada ya kupima na gold machine ambayo ili detect several parts in the points. Nanyina bo oboncherio bweni go bono bwakinirie ekerengo kya magima yabange chinsemecho. Watu wa area hii umefaidika kabisa kwa sababu kila mama anapata mapato yake. Kila jioni kila mtu asa salary.
Kila wanaume wa area hii wanajenga manyumba yenye haikuwa inapatikana hapa. Kienda chini hapa mtapata manyumba ya permanence of which haikuwa wakati mwingine. We have improved the economy of this area. Kwa saa hii we have employed more than 3,000 people. Correct. Ase barasa yomo deputy county commissioner OCBD bakoragwa no MCA bworogongo Vincent Abuga nigo aboriria abaonchereria bwe gutumekeni beywe asenchere ndonge. Mimi nataka kuwashukuru kwa ile heshima mmeonyesha hapa tangu gold ipatikane hapa. Jambo la pili, ningelipenda kuomba ya kwamba tukiwa hapa tukipata pesa, tafadhali tuhakikishe ya kwamba hii pesa tumeitumia kwa njia iliyo nzuri. Ile sababu imenifanya niyaseme hayo, nataka kuomba ya kwamba hii gold wakati huu hiko na itafika wakati itaisha. Kwa hivyo naomba ikifika wakati inaisha ikuwe na wewe umejipanga. Abateneneri babaonchereria abo nigo bano babegete amachiko. Tumeweka security measures of which ikifika 6 in the morning we start working. In the evening at 6 people leave the place including women, but those men who are working at the shafts are allowed to work overnight in shifts. Tafadhali wazazi wetu watoto wakiwa nyumbani, more especially shule zikifunguliwa, mimi ninawaomba msiruhusu watoto wapatikane hapa. Ngaki omo deputy county commissioner Juma Walela aboria abamenyi bensemeywe gotinya oborendi eligokiania bikora byome basokano anene yogosiria magima yabange. Tunajua saa hizi ni msimu wa mvua, na wakati msimu wa mvua inaongezeka tutakuwa na madhara ya mikoti kuporomoka na uwezekano ya kuweza kusika watu wetu kwa mchanga. Wakati mnafanya kazi yenu, tumeelimisha kwamba lazima tuhakikishe mambo ya safety. Na ofisa wako hapa, vile tuko hivi, mtu mmoja akikufa tuko mkodi hapa, hii mikodi yote itafungwa. Sasa ndio nawaambia wale wanafanya kazi ya kuchimba mikodi, muhakikishe kwamba umeweka safety measure na mikodi iko salama kwa watu kuingia, because hatutaruhusu watu kupoteza maisha kwa mikodi. Ense mona yweni gobono babuliwe gukinya ekerengo kyobo chenu. Tunawaarifu kila mtu ukiwa na site yako pa kuchimba gold uwe na choo ambacho kinatumika kwa watu wako ili muendelee kuwa na usafi katika eneo hili. Mtu akikufa, mtu wa kwanza wa serikali kutafutwa ni mimi. Kwa hivyo ninaomba mtu asikufa hapa. Chinga kibaboria serikali goeswania na kobaroselie para iliyokorobia obosombi chinsemecho. We have talked about the road problem from the main road to this side of Kisero. We don't have a proper road. It should be marramed properly. Another thing, we should be given water. Uripoti gatembe kurwa Santa sublocation imeye wadia Bogusero Kitutu Chache South litera na inkuru kwa Dipon Asanya Karato akorokoro ase county ya Kisii tiatana mpaka ase county ya Nyamira abo asirit kulia lero mugavana we county eyo aigora enyagitari ase ensemo ya Ekerenyo uno musikito autumanyikoro ase nsameyo. Serikali ye kaunti ya Nyamira ikuragwa n'umugavana Omusike Amos Nyaribo bakubwatirana ne serikali enene amo neria yense ya Finland nigo rero bakora umunyiga omonene bwoko igura inyagitari ase abangina bakogongeri. Inyagitari iyo yabage kuigurwa rero nigo igotoka ase nyagitari ye sub county ya Ekerenyo na igo nigo ibitanda nabo igo biria byonsi biganirie chingaki umusubati arange koreta omogeni bire aroro. And depending on the condition, some will leave here to the theater or some will leave here to the delivery room, but the delivery room on the other side.
aiga nigo mugavana Nyaribo ateba buna ogwikiranirwa kwa magenderero ayaiga no gwikirania chira chiaye ariete ase abananchi erio kwenekia buna kira oyomo onyorire obokoreri bobobwenia ase obwange boigo otebire ogochakiwa kwenyagitari eyaiga nigo erachikoirera omubaro bwa baria bagusiria amagimabo ekero bakogonkia orachie gokeana abasonga aba iyo barwete Helsinki kanto ya Finland yari ba Oscar abantu bari bazwara batatu bantu Nairobi yomanye project ye ne y'abantu ba Finland donete baba ya Finland lakini badonete yondo kubanga chitobi kurwase ensemo y'ababwatani abo kurwase ense ya Finland nigo batebire ekaunti ya Nyamira nigati y'ekikaunti emerongo ebere ekyo kyakonyekire ase boigo ekaunti ya Nyamira ewodi area ya Busamaro enyagitari ya Igena Itambe boigo erachie kwagachwa Government of Finland and National Treasury of Kenya, and this is the first project in Kenya that's been implemented based on this facility. Women's rights and maternal health is a very important part of Finland's development policy. It's been a key of our policy documents stretching back decades, and we have a very good collaboration with Kenya also in this regard. Ensemo yayo muwaziri w'obochenu imeye kaunti ya Nyamira Dr. Donald Mogoi nigo atebire buna enyagitari eyeiga ya Ekerenyo nigo yabeire iya gatatu kurwase kaunti ya Nyamira guchia kwenana obokoreri bw'obubari maiga yeria ya Keroka na boigo area ya Nyamira operation watigaraga Ekerenyo ni na tentangani ase sub county ito ya Nyamira North ane toja konyore ya kabere labda toja konyora Nyamusu bwanguiga na labda naingi inde majo gocha magwawo igona mboro Ekerenyo ya bere nyagitari nene chingaki echecho omugavana Nyaribo nigo abaenekeirie abanyamira buna onyorire ababwatani bande abo baguchia gokonya ekaunti ya Nyamira gwikirania amagenderero ao utabona iga anyore ndono likolisi kaenda ya mkomondi aene anyore ndona yene likolisi kaenda ya magenderero ayane ali ya musi yodume ite facilities kere agena sabando amene ikinega asina mwato ende ndokora Hinko reporter Gatembe kurwase kaunti ya Nyamira Jeffat Gad Isemba Chinga kyekyo mugavana we kaunti ya Nyamira nigo amoragire byara senator we kaunti ya Nyamira asoguturbania kaunti eyo musakito Polycarp Ukara niga engasensemeyo na gutwariganira aya gukwanekere kiboigo mugavana nigagendere ko bagakumumachio museneta bwe kaunti ya Nyamira muske Eric Mongare Bwokongo asikiryanganero gendere ko bagagusegeta chisegi meye kaunti ya Nyamira. There is no one day anamoja vile tusaanza anda watu msiasaba kwa kunyora kwa maandamo kwa watu awali kwa assembly lakini ndana kusasa wame tukelimo yese achora 2017 ndana kusasa wame Ono, oromuchi, owe shidanero. Koko yamukai shiramuchikamero. Yamukamaka. Nyaribo nigamuganiriye omo senator yigonye kabwato batebwekerego kyo bugavana kunyara ko bagaguchira okoboko gwako mosi na gusika abarayi bande. Kila baba sereta madoito. Tumo abodi no moto baba. Gavana of Serozar, Asaba Reichi, Walo Ronaso, Hete, Baka, the Kamariga, Akapunia, the Gabriel. It is only a
Yo, senetato ara maskani, asawa haibani. Atende kidogo, tuache na omo Ekireki Woigo nigo mugavana Siribu na Chisege chigendrete kwenekiwe meye kaunti ya Nyamira aburitu kurigoro nigo chiasi uletinga njiji konyara kwa bachi kubekwa kerario na Woigo gosonsorwa ime ye kaunti ya Nyamira na tali kubekwa musono bwe kaunti kwa chiasi bisa kubinde Jebontambe ngwatena amangana Nyamira toisasi Nyamira toyesomwe Nyamira Igore sene ziate wete ila na Nyamira Como senator oberga komena abantu Nyamira no morere aenero kuigani chiko Oile minderie senate yango to so kenyingwa Gobano tuanjira nete edwa advice Tojeka Tosara hata leaders Tomanye wewe Nyamira aende mbona morena Obondi no kwa usegeta robasa Nigo Woigagendere ko bagakomusemia omu MCA be ward ya Kerenyo uyu Woigo uligatie yo muspika saba speaker bali babere kurwa se county ya Nyamira kunyara ko bagagocha na goitobote unenchire yamo yo kulendeka rugo kya kyo bu MCA Aiginko reporter igataseni kya obwanchete kya gatembe kurugiga sinseme chiga chie Kerenyo imeye bunga ya North Mogrange County ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara na Croatia enkwana iyo mugabano uyo na watawasara enkwana yirituko Mwaro chewra yamete Jebotambe ngwadena amangana Nyamira toisasi Nyamira toyesomwe Nyamira Igore sene ziate wete ila na Nyamira Ekiara na mananka kali ayesere de Nairobi Omo sene tonto oberga komena bantu na Nyamira no morere na enero kuigani chiko Oile minderie senate yango to so kenyingwa Yobano tuanjira nete na advice Tojeka Tosara hata leaders Tomanye wewe Nyamira na ende mbona morena Obondi no kwa usegeta robosa ikiara ntubande county assembly is operational Ekiame gya ODM nigo kingendere gutingia obo nyamasi bwaye ase orogongo rwogusi ase ritkoria rero gyakora chikura ase chinsemo ao chegusi kurase nsemo ya kitutu cha South dipo nasanya nigatorganire roboti uriga ODM bunenchira ya moyo gotingia ebyama byage siasa no kwelikia nabo gogotwara ababwatani abange chingaki ekiama kya ODM bono kegenderete gukora obochori mashinani uja asaba bwatani bali bagenderete gusira gose barache ko baba gwakirishi bikiame kyo kurwa sechi ward ao Omurobelio oikiranwa na mokonyi w'umugavana w'e county ya Kisii Mheshimiwa Elijah Obebo ime ya Kitutu Central Sub County. Ngote bana muyemono ikegara abantu ba Kitutu borokiriye masikanya manene. Muna itana ndi center chonsi ci sub county chonsi jina etiri na rorire masikani negasingiye gokoreka. Na ro morembo monene ukoigwa no konene no bochori ubuya. Twabokerete bo machoge twaita roro twacha kubasi nyamachi tuacha masimba nyari bari masaba tuacha sako nyari bari chache kimu bono gatwarure marani bono notolega ga Kitutu chache south asitoko kamosocho igasi yakore cleaning ya obochoro kuito bwa ODM ngo bori no molembe asensemo ya gusi omoramo monene bantu bamto twarorire buya ikemure bana ODM
na ndio bwato kugania kuya ase chama yetu ya ODM. Chiga kibono gati ya barai abube bwaterania sobochori obwe bagokera egetambo kerekeiga kerenga biamono asenge nchabo chori twa robia botabwa tiriogi botabwa timangana na inde muna tuekabo koroso bochori boria twachora na biasa na baritani ngofu sambare ngegaiga okoro kwa kamanda ko mwakeranga biamono asenge nchokore gasingi yasa watu wabwate gasiare nge kwasogo chorana nakina kira nembia mona asengenche bana injira botoje toigwana bitwa nkoigwana bitwa ngwando bojo twakoraki twakora so egendora nko basaba barai bali bonse bacho kumoranje mochamo nabo igo gosegeta babwatani bagendere kwerikia na gosoa ase kiama kia ODM nabo igo bali bagenderete gutenana kiama kyo wakirwanga mbuya mono abantu bo ODM mbuya so gusiri kiama na hindi mbuya so gutusira munabyo aba barai bahino otoko baene karinga nto barentero molembe nto barentero bororo erinde tonyora magendero mune korteki mune magendete etana uti chango kimono na mbuya jiri Jones generally lakini chango kimono ne yabo basinya mache keumbu nyali bali chache na kitutu chache South gase to omwe konti ya tungi abantu bajira so bonge naenda batoereru nande bayibwana indi ODM kuripoteria egetaseni kiao kia getembe bwanchete kurega asicha bisi cha Kitutu Central Sub County chikotoka imeye wadi ya Bogusero ebunge ya Kitutu chache South imeye county ya Kisii eliterana inkoro kwa Dipon Asanya Echinga chichio kurwa ase county ya Kisii kurwa ase Orogongo rwa Nyaribari chache obochori bwakorekana sinjere kubwate Asama Rita Nguru Mheshimiwa Fanis Maneno Nyambane denominated in party ODM katesi no governor ito Paul Simbarati oyole deputy party leader ODM igakero tolega toko korobo chali obochori tobwate placings cho deputy party leader ya ito ngose bono etobwate placings chaye no tabet present no nyetabet present the deputy governor naba present appreciating among all the counties sub counties ya Tarire Nyaribari was the most organized government wetu wa Nyaribari we are na leaders and the promise today that tinga ndoba koleregazi the flow of information from the chair our Apple chair it will be coming down to grassroots. That's why to our elections from grassroots baka to ikire branch bonega igwabantu baito na the Orange Democratic Party to baka irembi yamano for such organization so that the tuare party is structured igwabantu baito I wish you all the best candidates bali mwachoru dia dokolegasi asabomo. Thank you. Nche nkoro ku Fred Onungu akuru Kisii Central Ward Nyanchwa sub location Bosongo location Kiogoro division Nyaribari chache ko irali bageri ko batebi onsimbi yamono asoko twara imani na inche na kabero munyakero goino nande mwatwara imani mwangakira mwenspi nande mwangali bageri mbasabu ne chairman yenu inche bune chairman yenu mama eteni nganje transparent ande kitingo tiga na ande na kero monto mana ase party baka tuachora bya sana kire ward kire division kire nyomba yakora kiyanyora ige togo tebya abanyari bali ba mintumbi yamono asoko twara imani ase party ito ya ODM ntwarenge no Chinga kichio kiama kia UPA ase itkolia rero National Delegates Council nigo yomerana nako bweka omukazo osekwenda goteba buna nabuo omoske Dr. Fred Okengo Matiang'i nero ochikurwanira etigiti yubura igwetera ase ekemekyo mo yegoyo nigora wa nomo governor we county ya Nyamira buna Musakito Daniel Ontiria gotamanya tuacho mkutano o National Governing Council o inara angeria ikiari chikona uringana zinguru echo togamba mangane party ya UPA ne party ya Matiang'i na ndo ndeta confuse atebe mpati nda ujotenenera UPA ujotenenera na ndo mo presidential candidate bwato ya makorusi Fred Okengo Matiang'i onde bwenzi ogotenena ine jinsa sareti na bakenya moroji na baushibaros
igo tuende mutwe pamoja tuagachane tuchange Kenya yetu. We change the logo ndio ende na kisasa. Unajua tulikuwa tumetumia pikipiki. Ruto adanganya watu. Ati yeye ni mtu wa Asora, ponda boda. Sasa ukienda kwa hao wa pikipiki watakasirika because watafikiri na wadanganya. Na hiyo logo tumeweka ni ya watu yote. Tutaunganisha kila mtu ndani. So we have come here today, number one, to review the constitution, to be able to accommodate the entire nation. Number two, we have the feelings of the Gen Zs, we have the feelings of women, and all the participants in the political or democratic space. And what we have done today is to align ourselves to the needs of Kenyans. And number one, we have changed our constitution, vipengele fulani ambavyo tunafikiri vinafaa kuongeza the youth into the system, kuongeza wamama na wale ambao wanaishi na ulemavu. Na sasa constitution yetu inaangalia mambo yote. Number two, tumeangalia pia mambo ambayo yanalenga wale ambao wanafanya kazi. Mambo ya payslip, watu ambao wamekatwa taxes na wanalia kwa sasa. All those things have been included in our constitution to ensure that we are able to respond to the needs of Kenyans. I just want to give you an assurance that this is the party to watch come 2027 and that we have resolved that this party is going to clean up the mess that has been caused by the current government and the current president. You know all his name. Wako manyamune ngombe ye grade ekero oyete amachi enywi wote ando makwementa aga chumbi gake gekwenda kunywa ando mentara sabuni bado gekwenda kunywa tu na wato kwenda komento bwansu kogenda na ya manga to batra kingote uchinsa chia mkati chabere era naye onywero ngoli and then kuru aburagere orare ochiritko lyangi ankeneritko nyasaye tata kora korenda goseseni bali twensto bwatera nakuru asensemo ya editorial go chakera Daniel Ontiri, Polycarp Okara, Fatgad Gesemba, Gabriel Obae, Naboigo Abande, Ongotebanga Ototo Haron, Naboigo Catherine, Obaenga Sensemate, Sameyu Maneri, Akoroko Wilson Bakori, Sameliende, Akoroku, Havira Kariri, Chenkoruko Mkate Enoch, Wakondoka, the best bread in town, Wodkovia, Yasai Tatago to Anchera, Ankenerituko. What's this anyway? Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka yibwate emixer yibwochoganya chirangi wikabunuragani ochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.